Джылахъстэней жэщтеуэ уэрэдымрэ а жэщтеуэр зэхэзышауэ щыта Алджыкъуэпщым и хъыбарымрэ. Къэбэрдеипщхэу Идар, Талъустэн, Беслъэн, Темрыкъуэ сымэ хабзэ яхэлъу, нэхъыжь-нэхъыщӏэкӏэ техьэ-текӏыурэ Къэбэрдейр зэрахьауэ щытмэ, абыхэм я бынхэр куэд зэрыхъуу зэгурымыӏуэ хъуащ, дэтхэнэми пщыгъэр иубыдыну щӏэныкъуэкъуу хуежьащ. Беслъэн Пцӏапцӏэ и пщыгъуэ зэманым Идар и бынхэм ябгъэдэсу Шэрэдж псыхъуэ дэсащ. Иджыри Беслъэн и кхъэӏуащхьэр Аушыджэр къуажапщэм, Шэрэдж ӏуфэ ӏут ӏуащхьэ куэдым яхэтщ. Ауэ Беслъэн зэрылӏу, и къуэ закъуэ Къейтыкъуэ Идар и бынхэм яхэмызагъэу ӏэпхъуэри, Бахъсэн псыхъуэ дэтӏысхьащ, и къуитху, Пщыапщокъуэ, Аслъэнбэч, Тепщэныкъуэ, Къаныкъуэ, Жансэхъу сымэ и гъусэу. Абыхэм къатепщӏыкӏыжахэр куэд зэрызэрыгъэхъуу, пщыгъэм щхьэкӏэ зэзауэ, зэрыукӏыу щӏадзащ. Епщыкӏуханэ лӏыщӏыгъуэм и етӏуанэ ӏыхьэм Талъустэнхэ Щолэхъужьым пщыгъэр яфӏиубыдауэ тетт. Ар Джылахъстэн и лӏакъуэхэм ямыдэ пэтми, залымыгъэкӏэ Тэрч яфӏызэпрыкӏауэ, иджы Мэртэзей станцыр здэщысым деж щыпсэурт. Къэбэрдеишхуэрэ Къэбэрдей цӏыкӏурэ е Къэбэрдейрэ Джылахъстэнейрэ жаӏэу Щолэхъу пажэм хэкур зэригуэшам тетт. Абы Къэбэрдей хэкур къарууншэ ищӏырт. Щолэхъужьыр трахыу бахъсэндэсхэм ящыщ трагъэувэну мурад ящӏащ. Нэхъыжьыгъэкӏэ пщы уэлиигъэр зылъысыр Беслъэн Пцӏапцӏэ къытепщӏыкӏахэм ящыщу Щоджэнокъуэ и къуэ нэхъыжь Алджыкъуэт. Е, ар мыхъумэ, Къазий и къуэ нэхъыжь Хьэтӏохъущыкъуэт. Алджыкъуэ сымаджэу, зэщӏэбэгауэ, нэхъыбэм пӏэм хэлът, цӏыхуми щӏагъуэу яхэмыхьэу. Езыр щхьэкъуийти, Алджыкъуэ щхьэцӏакӏэкӏэ еджэрт. Апхуэдэу зэрыщытым щхьэкӏэ ар хах хъуртэкъым. Нэхъыжьыгъэкӏэ абы кӏэлъыкӏуэр Къазий и къуэ Хьэтӏохъущыкъуэт. ӏущагърэ бзаджагъкӏэ пщы уэлий хъунут, бажэм хуэдэу хьилэшыт, дыгъужьым хуэдэу бзаджэт. Ауэ апхуэдизкӏэ цӏыкӏути, и ӏитӏыр и лъэгуажьэм фӏэкӏыу кӏыхьт, къыщикӏухькӏэ номиным ещхьу дыхьэшхэн хъурт. Пщыгъэр ӏэщӏалъхьэу лъэпкъым я лӏыкӏуэу утыку ирагъэхьэну фэ теттэкъым, емыкӏут. Ауэ езыр зэпымыууэ пщыгъэм щӏэныкъуэкъурт. Уэркъхэр куэдрэ гупсыса нэужь, нэхъ ӏеитӏым хэди нэхъыфӏыр къыхэх жыхуаӏэрати, Хьэтӏохъущыкъуэ лъэӏужьейр трагъэувэ нэхърэ Алджыкъуэ щхьэцӏакӏэр ягъэхъужрэ пщы уэлий ящӏмэ нэхъыфӏу къалъытащ. Абыкӏэ уэркъхэр щэхуу зэгурыӏуащ, къумыкъум кӏуэри ӏэзэ къыхурашащ, игъэхъужмэ иратыну уасэмкӏэ гурыӏуэри бгъэдагъэтӏысхьащ. Алджыкъуэр зэщӏэбэгауэ, и щӏыфэр псыбыбу, зэ зы щӏыпӏэмкӏэ, зэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэмкӏэ къыпхиудурэ уэтэпсыр къижу хэлъти, ӏэзэм и унафэкӏэ зы ныбгъэф яукӏри, шыфэ цӏынэм сас траудэри, Алджыкъуэр и напэм фӏэкӏа къыщӏэмыщу кӏуэцӏашыхьри кӏуэцӏагъэгъуащ. Къумыкъу ӏэзэми сапэ жан къищтэри бгъэдэтӏысхьэжащ. Къеныкъуэкъу щӏыпӏэм деж сапэкӏэ ирибзэм уэтэпсыр къригъэжурэ Алджыкъуэр игъэхъужащ. И щхьэм шэхъуапцӏэрэ удз хущхъуэрэ зэхэлъу трилъхьэурэ ари игъэхъужащ. Алджыкъуэ дунейм хищӏыкӏ щыӏэтэкъыми, и гъащӏэм и нэхъыбэр пӏэм хэлъу ихьати, лӏыжь ӏущитӏ бгъэдагъэтӏысхьащ ягъэӏущыну, яущиину. Лӏыжьитӏым Алджыкъуэр илъэситӏ енкӏэ хабзэм, нэмысым, пщыгъэм, гъунэгъу лъэпкъхэм я хабзэм, я зэхэтыкӏэм, пщым, уэркъым, пщылӏым я зэхущытыкӏэм, хуитыныгъэу хэт иӏэри зыхуэдизым хурагъэджащ. Алджыкъуэ и плӏэр бгъуэуэ, и бгыр псыгъуэу, езыр лӏы щхьэпэлъагэу зэрагъэлъагъум хуэдэу пщы къудан зэкӏуж къыхэкӏащ. Шым ягъэшэсщ, дзэ иратри, упщщ, Къэбэрдейри Джылахъстэнейри зэгъэдаӏуэ, гъунэгъу лъэпкъхэм щӏыхьрэ пщӏэрэ зыхуегъэщӏ, къимылэжьауэ зыми лей иумых, бзаджэ зыщӏэми хуумыгъэгъу, пщы зэхуащӏу щыти, псори акъылэгъу къыпхуэхъунщ, жраӏэри яутӏыпщащ. Псом япэ ӏуэхугъуэу Къэбэрдейм къемыдаӏуэу Щолэхъужьым гуигъэкӏа Джылахъстэнейр къыгуигъэхьэжыну мурад ищӏащ. Щолэхъужьыр жьы хъуауэ Джылахъстэнейм я тепщэр Щолэхъу и къуэ Къэрэщейт. Япэщӏыкӏэ езым и дзэм и закъуэкӏэ пэлъэщынутэкъыми, шэшэнхэр яхузэрыпхъуэр зэрапхъуэну хуиту и дзэм къыхигъэхьэри, гъатхэм, вэгъуэм и зэману зригъэхьэлӏэри, Мэртазеитӏым ятеуэри цӏыхухэр зэтраукӏащ, я мылъкур зэрапхъуащ. Джылахъстэней жэщтеуэм и уэрэдыр яусын хуей щӏэхъуар аращ. Ауэ абы щхьэкӏи Джылахъстэнейр Къэбэрдейм къыгуигъэхьэн лъэкӏакъым. Абы иужькӏэ Алджыкъуэ и дзэмрэ Къэрэщей и дзэмрэ зэзэуауэ жеӏэ хъыбарым. Икӏэм Къэрэщей и дзэзешэ Чэусэрымрэ Бжэнбеймрэ я пщым епцӏыжри Алджыкъуэм и ӏэмыщӏэ зралъхьащ. Алджыкъуэ Джылахъстэнейр къиубыда пэтми, къызэредэӏуэ щӏагъуэ щыӏакъым. Ауэ Урысейми, гъунэгъу лъэпкъхэми пыщӏауэ, дэнэ щӏыпӏэкӏи щыцӏэрыӏуэу Къэбэрдейм пщыгъэр илъэс пщыкӏутхум щӏигъукӏэ Алджыкъуэм зэрихьащ. Алджыкъуэ и пщыгъуэ зэманым игъэхъахэр таурыхъ хъужауэ нобэми адыгэм яхэлъщ. Хъыбарым зэрыжиӏэмкӏэ, и адэшхуэм и адэшхуэж Беслъэн Цӏапцӏэ зэрищӏауэ щытам хуэдэу, Алджыкъуи Астрэхъан къалэм нэс кӏуэри къихъунщӏауэ щытащ. Алджыкъуэ и адэ Щоджэныкъуэ и щӏапӏэм исыжу, и къуэшхэри и гъусэу Беслъэн и ижьрабгъу лъэныкъуэмкӏэ Зеикъуэ къуажэм и кум щыхуэзэу бжыщхьэм тесащ. А зэманым ятха тхыгъэу щӏэныгъэлӏ Дзэмыхь Къасболэт къихутам зэритымкӏэ, Алджыкъуэ и пхъур грузин пащтыхь Левонти и къуэм иритащ. А тхылъым итыр мыращ. Майм и зы махуэм пащтыхь Левонти и лӏыкӏуэ Тавей Къэбэрдейм Алджыкъуэ деж къикӏыжащ, Алджыкъуэ и лӏыкӏуэ Елбэдзыкъуэ и гъусэу. Лӏыкӏуэхэр пащтыхь Левонти гурыӏуащ, Алджыкъуэ и пхъур пащтыхь Левонти и къуэм къызэрыригъашэм щхьэкӏэ уасэу мыпхуэдиз иритын хуейуэ. Цӏыхуищэ пщылӏу. Дыжьыным къыхэщӏыкӏауэ хьэкъущыкъуищэ. Дыщэкӏэ хэдыкӏауэ щыгъыныгъуищэ. Шыбзищэ, вищэ, фочищэ. Абыкӏэ зэгурыӏуауэ щытащ, жаӏэ а тхылъым. Абы къегъэлъагъуэ, Темрыкъуэ ипхъу Гуащэней урыс пащтыхь Иван зэрыритам ещхьу, Алджыкъуэ и пхъум и дахагъ къудейм и мызакъуэу, езы Алджыкъуэ пщышхуэу зэрыщытар. Алджыкъуэ и закъуэ Къэбэрдейр зыкъомрэ зэрихьауэ Хьэтӏохъущыкъуэ зыгуигъэхьащ. Алджыкъуэ пщыгъэ псори лъэкӏыныгъэ псори иӏэ пэтми, Хьэтӏохъущыкъуэ и акъыл жаным хуэныкъуэт. Абы и ӏущагъым щхьэкӏэ зэгуигъыхьэри, зэгъусэу зыкъомрэ Къэбэрдейр зэрахьащ, Алджыкъуэ зытекӏуэдэжари аращ. Щхьэхуещэ Хьэтӏохъущыкъуэ Алджыкъуэм щӏыгухьар и закъуэ пщыгъэр иубыдыну арати, ар Алджыкъуэ къищӏащ, зэгуихужынуи мурад ищӏащ. Махуэ гуэрым Хьэтӏохъущыкъуэ и пщафӏэ щӏалэ и гъусэу Щоджэнокъуэхэ я деж кӏуащ. Хьэтӏохъущыкъуэ хьэщӏэщым щӏэсыху зытесу зэрыкӏуа и шыр нышу кърагъэшхыжащ. Шэсыжыну къыщыщӏэкӏыжам, и шым и щхьэр шхуэр пщӏыхэлъу шыфӏэдзапӏэм епхауэ кърихьэлӏэжащ, аращ уэ пхуэфащэр жыхуаӏэу. Щоджэнокъуэхэ я хьэщӏэш я нышщ жыхуаӏа псэлъафэр абы къытекӏащ. Хьэтӏохъущыкъуэ и уанэр и пщэфӏэ щӏалэм и щӏыб ирилъхьэщ. Езыр абы и шым шэсри зыри жимыӏэу къыдэкӏыжащ, зыгуэр жиӏамэ, яукӏынут. Абы иужькӏэ Щоджэнокъуэхэ зэрызэтриукӏэн ӏэмал Хьэтӏохъущыкъуэ къиулъэпхъэщу щӏидзащ. Хьэтӏохъущыкъуэ и атэлыкъыр Тамбийхэт. Тамбийхэ я щэкӏухьэ бэлыхь Щоджэнокъуэхи яубыдауэ къызэрищӏу, Хьэтӏохъущыкъуэ ар щхьэусыгъуэ хуэхъури, Тамбийхэ игъэӏущащ. Щоджэнокъуэ зэшхэр кърагъэблагъэу, ефэ-ешхэ хуащӏу, чэф ирагъэгъуэту зэтраукӏэну. Ар зэращӏынумкӏи игъэӏущащ. Абы хуэщӏауэ чийхэр яхури, зэреӏэу уэн къудейуэ ягъэуври, бгъэн тралъхьэжри жьауапӏэ-ефапӏэ ящӏащ. Щоджэнокъуэ зэшхэри Алджыкъуэ я пашэу Тамбийхэ кърагъэблагъэри, ящӏа жьауапӏэм щӏагъэтӏысхьэри чэф хъуху ирагъэфащ. Чэф хъуа нэужь, зи жьауэ щӏэс чийхэр трагъауэри, езыхэр и гущӏыӏум иувэжащ. Къамэхэмкӏэ щӏым ираӏулӏурэ, Щоджэнокъуэ зэшхэр абы щаукӏащ, зэшихри зы кхъэлэгъунэм щӏалъхьэжауэ Зеикъуэ бжьэпэм телъщ. Апхуэдэу Щоджэнокъуэ зэшихыр кӏуэдыжащ.